bönggulö hana ye. Ah, lagi ba kampus da, Bang, so ni kafur malagu da mena, baga-baga ye. Ah, mangawuli ba osi le dua de. Ah, rencana ini sa mangawuli we. Sekitar taga 31. Action. Ah, jelas ke taga 31. Ah, jane utörö, Bang, helikopter. Fa'ö ya'ö. Oh, helikopter törö ya. Ah, na ya'o to na bang törö, kureta nasi. Fokus baga panasi. Ah, aha, tebaga ye fo'i to faigi börö me mura maha helikopter, bos, Bang. Lama, ya gua faigi moto da bale. Aro degu rege bage moto. Ah, lau bale. So muka bongi ni lagu travel bade mura-mura mae fa ocu jua ule. Okosi mito bagu ciboka. Oh, baga da bale, börö di sofu guda a, ocu aficu na ocu. Eh, ceye mura ye khömö dö i kawaha ocu ficu na ocu, ba maha ye ocu dua wulu ha, khö mana si manö dri ye. Oh, ba, ya'odo ja ngalula si manö bale. Be manö khögu gefe dani melalui nomor rekening. Ah, te tola wö fagi hö, ukiri manö khöu dania kefe. Hadia ole-oleu ketua, börö ole-olegu moroi ba Medan de, u'öli khöma Lapangan Merdeka. Ah, na ya'odo bang u'ohe yani dania ole-ole yani, ufoto unikha u'ohe ba khöma dania, da ole-olegu ba bos fele dua. Oke, bale, mai mo lufa-lufa ita, bale. Börö so gini pesangu khöma, gambara gama-gama gereja. Bale manö sa'ae ba bos fele dua andre, ma'öli khöma bunga-bunga ba gereja. Ah, ba ya'o falukha ita, Bang, fagi posisi da cibaga mena'ö. Entah ba kafe ke na ba hotel. Eh, so wöi kafe nia khöda ba da'ö le, ba Cafe Brother. Hadia asese manga'ö ba da'ö, ba sambil ta'agö da nasi nigore dania. Oke, na si manö ba da'ö falukha ita, mai molu. Agua böji. Oke, bale, böji satu ba lawa bongi bale. Ba, apa iwai, börö ahori pulsagu. Ya'ahowu.